amateka kw'isi arongeye ariyanditse kubera ko niwe shampiyona w'isi ku 28/2025 shampiyona y'isi y'amagare irarangiye yaberaga i Kigali mu Rwanda. Umunya-Slovenia bwana Tadej Pogacar alias Pogi yegukanye shampiyona y'isi imbere ya kamera 130, imbere y'abanyarwanda barenga miliyoni 14, imbere y'isi yose, imbere y'abanyabyishimo. Ibi nta mpaka birivugira rwose. Uyu mugabo ufite imyaka 27 kuko yavuze tariki 21 z'ukwezi kwa Nzeri mu mwaka w'1998, akaba apima ibiro 66 ku burebure bwa metero na santimetero 76. Ari mu byishimo byo kwizihiza isabukuru ye mu munyenga w'igare ku butaka bw'imisozi igihumbi mu mihanda iryoheye ijisho i Kigali mu Rwanda. Uyu mugabo uri mu banyonzi basanzwe ku isi kuva yatangira kunyonga igare yatwaye Tour de France, ryarushanwa rikomeye ku isi yose inshuro enye zose, mu mwaka wa 2020, mu mwaka wa 2021, mu mwaka wa 2024 ndetse no mu mwaka wa 2025. Uyu mugabo kandi ukiri muto yashakanye na Urus Kazigat, nawe ni umunyonzi w'umunya-Slovenia wabigize umwuga, akaba nawe ari muri shampiyona y'isi y'amagare iri mu Rwanda. Ibi byishimo rero bive i Kigali mu Rwanda bita Slovenia mu murwa mukuru Ljubljana, aho iyi shampiyona y'isi y'amagare rero rwose ifite amateka yihariye kubera ko rwose mu masiganwa yabanje abasore n'inkumi barigaragaje ku rwego rwo hejuru. Nimvuga ngo abasore n'inkumi mve ko ari amateka rwose ahambaye kubera ko kuva mu mwaka w'1927 shampiyona y'isi y'umukino w'amagare yitabirwaga n'abagabo gusa, ariko mu mwaka w'1958 ku nshuro ya mbere hongewemo icyiciro cy'abagore, naho mu mwaka w'1975 hongerwamo ibyiciro by'abakiri bato. Mu mwaka w'1994 nibwo hatangijwe igice cyo gusiganwa n'isaha umuntu ku giti cye cyangwa se individual time trial mu byiciro byose byakinwaga. Bwa mbere mu mwaka w'2022 hahembwe abitwaye neza batarengeje imyaka 23 mu bagore, gusa icyo gihe bakinanaga na bakuru babo muri iki cyiciro. Ni mu gihe muri mwaka wa 2025 i Kigali mu mutima wa Afurika ku nshuro ya mbere kuri uyu mugabane wa Afurika hakomeje kwandikwa amateka yo kuba ku nshuro ya mbere abatarengeje imyaka 23 mu bagore barakinnye ukwabo mu cyiciro cyihariye. Ibi rwose byabaye ku munsi w'ejo ku itariki 23 z'ukwezi kwa Nzeri mu mwaka wa 2025. Shampiyona y'isi ni irushanwa ritegurwa n'impuzamashyirahamwe y'umukino w'amagare ku isi, rigahuza abakinnyi batandukanye bakomeye baturuka imihanda yose y'isi, aho bakina bahagarariye ibihugu byabo bitandukanye, nuko bitabira andi marushanwa nakomeye arimo nka Tour de France, kuko yo bayakinira mu makipe bakoreramo akazi. Kubyumva neza nakoresha inyito igikombe cy'isi cy'ibihugu. Ni shampiyona kandi yatangiye gukinwa mu mwaka w'1921, itangira ikinwa n'abatarabigize umwuga mu cyiciro cy'abagabo gusa. Nyuma y'imyaka 6 mu mwaka w'1927 nibwo shampiyona y'isi y'umukino w'amagare mu muhanda yatangiye mu buryo bw'ababigize umwuga, kugeza aho u Rwanda ruyakiriye nyuma y'imyaka 103 ibayeho, nyuma yo gutangira ikinwa n'abatarabigize umwuga. Iki cyiciro cyakomeje no gukinwa imaze kuba iy'abanyamwuga kugeza mu mwaka w'1995 ubwo cyakurwagamo kigasimbuzwa cy'abatarengeje imyaka 23 mu bagabo. Ubwo iyi shampiyona yakinwaga ku nshuro ya mbere yebereye na Bangering mu gihugu cy'Ubudage muri Nyakanga mu mwaka w'1927, yegukanwa na Alfredo Binda ukomoka mu gihugu cy'Ubutaliyani, uri mu bakinnyi batanu bonyine banamaze kuyegukana inshuro nyinshi, maze atwara umudari wa zahabu, aho kugeza ubu buri wese ayifite inshuro 3. Muri irushanwa kandi abakinnyi batanu bahuje kuba ari bo bamaze kuyegukana inshuro nyinshi, aho buri wese afite umudari wa zahabu uranga uwatsinze iri rushanwa inshuro 3. Aba barimo Umutaliyani Alfredo Binda wanayitwaye ikinwa bwa mbere n'ababigize umwuga mu mwaka w'1927, ariko abisubiramo mu mwaka w'1930 ndetse n'umwaka w'1932. Undi ni Umubirigi Rick van Steenberg wegukanye shampiyona y'isi mu mwaka w'1949 n'umwaka w'1956 ndetse yongera kwegukana mu mwaka w'1957. Undi ni Umubirigi nawe witwa Eddy Merckx, nawe twaye shampiyona mu mwaka w'1967 n'umwaka w'1971 n'umwaka w'1974, mu gihe umunya Espagne Oscar Freire we yitwaye mu mwaka w'1999 mu mwaka w'2001 ndetse n'umwaka w'2004, naho umunya Slovakia Peter Sagan nawe ayegukana inshuro 3 mu mwaka w'2015 n'umwaka w'2016 ndetse n'umwaka w'2017. Tuvugana hagezweho witwa Remco Evenepoel, ni Umubirigi nawe umaze kuba icyamamare muri uyu mukino. Naho kandi icyiciro cy'abagore bayobowe n'Umufaransa-kazi Jenny Longo ufite imidari ya zahabu 5, agakurikirwa n'Umubirigi ufite imidari 4 ndetse n'Umuholandi Marianne Vos ufite imidari 3. Uyu nyine akaza ku mwanya wa gatatu.
mu bakinnyi batwaye shampiyona y'isi mu mwaka wa 2024 ari nayo iherukaga kuba yabereye mu gihugu cy'Ubusuwisi yegukanwa n'umunya-Slovenia Tadej Pogacar mu bagabo, mu gihe mu bagore yegukanwe n'umubirigikazi Tadej Pogacar. Nsubiye inyuma gato ku mateka y'iri rushanwa, ubundi amateka UCI cyangwa se Union Cycliste Internationale, ishyirahamwe mpuzamahanga ry'umukino w'amagare ku isi, agaragaza ko ryashinzwe kuwa 14 z'ukwezi kwa Mata mu mwaka w'1900 i Paris mu Bufaransa n'ibihugu bitanu birimo igihugu cy'Ububiligi, igihugu cy'Ubufaransa, igihugu cy'Ubutaliyani, igihugu cy'Ubusuwisi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. UCI ifite amateka maremare yerekana uburyo umukino wo gusiganwa ku magare wagutse ukagera ku rwego mpuzamahanga ndetse ikajya no mu ruhando rw'abategura amarushanwa akomeye kandi akunzwe n'abatari bake ku isi. Mu myaka irenga 120 ishize ibayeho, UCI yagiye yagura ibikorwa byayo, itangiza amarushanwa mashya ndetse ishyira umukino w'amagare ku rwego rw'imikino ya Olympique. Mu mwaka w'1969 icyicaro cya UCI kimuriwe i Geneve mu Busuwisi, nyuma yaho cyagiye kimukira ahandi mu bihe bitandukanye kugeza aho kimukiye iyegere mu Busuwisi mu mwaka wa 2002, ahanashinzwe ikigo mpuzamahanga cy'amagare cyangwa se World Cycling Center. Mu mwaka w'1921, nyuma y'imyaka 21 yari ishize UCI ishinzwe, nibwo yateguye isiganwa rya mbere ry'isi mu magare yo mu muhanda, ariko icyo gihe ryakinwe n'abatarabigize umwuga nk'uko nabibabwiye, ribera i Copenhagen mu gihugu cya Denmark. Ni mu gihe shampiyona y'isi y'amagare mu babigize umwuga yakiniwe i Nuremberg mu gihugu cy'Ubudage mu mwaka w'1927. Mu mwaka w'1930 kandi hatangiye isiganwa rya mbere ry'isi mu magare yo mu nzu cyangwa se indoor cycling, ribera i Leipzig mu gihugu cy'Ubudage. Naho mu mwaka w'1950 hakinwe isiganwa rya mbere ry'isi mu magare yo mu misozi cyclocross, irushanwa ryabereye Charenton-le-Pont mu gihugu cy'Ubufaransa. Mu myaka yakurikiyeho UCI yagiye itangiza andi marushanwa mashya harimo ayatandukanye nka BMX, Trials, Mountain Bike n'andi, ndetse inashyiraho umukino w'amagare ku rwego rw'imikino Olympique. Mu mwaka w'1986 habaye isiganwa rya mbere ry'isi mu magare ya BMX, ribera Lisione mu gihugu cy'Ubutaliyani. Naho mu mwaka w'1990 habayeho isiganwa rya mbere ry'isi mu magare yo mu misozi Mountain Bike, ribera i Durango muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Naho kandi mu mwaka w'1996 umukino wo gusiganwa ku magare mu misozi winjijwe muri gahunda y'imikino Olympique ya Atlanta. Mu mwaka w'2008 BMX Racing byinjijwe mu mikino ya Olympique yabereye i Beijing mu gihugu cy'Ubushinwa. Mu mwaka w'2020 hatangiye isiganwa rya mbere ry'isi mu mikino mushya wa Cycling Sports. Hanyuma mu mwaka w'2022 hakinwe isiganwa rya mbere ry'isi mu magare yo mu nzira z'umucanga n'amabuye ryabereye i Veneto mu gihugu cy'Ubutaliyani. Mu mwaka w'2023 ubwo habaye amarushanwa ya mbere y'isi yahuje amoko yose y'amagare yabereye i Glasgow mu bindi bice byo mu gihugu cya Ecosse cyangwa se Scotland. Kuva muri iyo myaka yose rero kugeza aka kanya ubu bari kuzenguruka mu murwa mukuru w'u Rwanda i Kigali, umurwa nawo ufite amateka yihariye ukwayo. Ubwo rero natwe reka dukomeze kuryoherwa n'igare, kuko nyine igare ni urukundo, igare ni ubuzima.